Peut-être serez-vous surpris par le noble langage de ce poème, ou plutôt de ce conte vieux de milliers d'années. Le sujet, si cher et si familier au public d'autrefois, le sujet vous est peut-être inconnu. Aussi, permettez-nous de vous le présenter. Reconnais-tu l'avoir fait ou le nies-tu? Je reconnais l'avoir fait. Et je ne nie pas. Alors, dis-moi, brièvement, sais-tu ce qui a été proclamé dans toute la cité au sujet du mort? Je le savais. Comment l'ignorer? C'était très clair. Tu as osé enfreindre mon décret. Parce qu'il était le tien. Celui d'un mortel. Un mortel peut l'enfreindre. Et je suis simplement un peu plus mortel que toi. Mourir avant l'heure, ce qui, je pense, va m'arriver. Je dis que j'y gagnerai. À ceux qui, comme moi, vivent une vie malheureuse, la mort n'est-elle pas de quelque profit? Qui plus est, quel tourment j'aurais éprouvé si j'avais laissé le mort, enfant de la même mère que moi, sans sépulture. Mais rien maintenant ne me tourmente. Les dieux ne veulent pas voir le corps déchiqueteux que la terre ne recouvre pas. Mais s'il te semble que j'ai perdu le sens de traîner leur colère, et non la tienne, qu'un insensé maintenant alors soit mon juge. Tu prends plaisir à troubler les lois établies. Et c'est être 2 fois insolente que de faire ce que tu as fait, puis de t'en vanter, d'en rire. Qu'on soit prise à commettre le mal et qu'on dise avoir fait une chose admirable. Voilà ce que je déteste. Et pourtant, toi qui es de mon sang et qui m'as offensé, je ne veux pas, moi qui suis de ton sang, te condamner si vite. Alors je te pose une question. Ce que tu as accompli secrètement étant devenu public, accepterais-tu de dire et tu éviterais alors un châtiment sévère que tu le regrettes? Pourquoi tu t'obstines? Disons pour l'exemple. Je t'ai mon pouvoir. Cela t'est égal? Que peux-tu obtenir de plus que ma mort? Rien de plus. Mais avoir cela, c'est tout avoir. Alors qu'attends-tu? De tout ce que tu me dis, rien ne m'est agréable. Rien jamais ne le sera. Et je ne serai jamais moi non plus à ta convenance.
Mais d'autres me savent gré d'avoir fait ce que j'ai fait. Tu crois que d'autres voient les choses comme tu Eux les vois? aussi ont des yeux. Eux aussi sont troublés. N'as-tu pas honte de leur prêter cette opinion? Ne doit-on pas honorer ceux qui sont du même sang? Il est du même sang, celui qui est mort pour son pays. Oui, du même sang. Enfant d'une même famille. Et celui qui ne pensait qu'à lui vaut pour toi autant que l'autre? Il n'a pas été ton esclave. Il est toujours mon frère. Bien sûr. Si pour toi être sacrilège ou non revient au même. Crayon. Mourir pour son pays et mourir pour toi, cela fait deux. Il n'y a donc pas de guerre? Si, la tienne. Pas pour notre pays? Pour la conquête du pouvoir. Cela ne te suffisait pas de régner sur mes frères dans leur propre cité? Dans Thèbes? Thèbes aussi douce quand on y vit sans peur sous les arbres? Toi, il te fallait les entraîner vers la lointaine Argos. Il te fallait là-bas aussi régner sur eux. Et tu as fait de l'un le bourreau d'Argos la paisible. Et l'autre, celui que l'effroi a saisi, tu l'exposes déchiqueté pour l'effroi des tiens. Wallahi Dio, bonabe ki nyori. Il dafne bochodone. Ne pas lui parler, ne rien lui dire. Je le conseille à ceux qui aiment la vie. Mais moi je vous appelle. Aidez-moi dans ma détresse. C'est à vous-même que vous viendrez en aide. L'homme assoiffé de pouvoir boit de l'eau salée. Il ne peut s'arrêter. Il lui faut boire encore. Hier c'était mon frère. Aujourd'hui c'est moi. J'attends. J'attends celui qui va venir à son secours. Vous acceptez? Devant lui, vous gardez le silence. En attendant, buvez. Oubliez les jaloux, les corrompus et les envieux. Buvez, dansez, mangez. Que la fête continue. Maître, préparez-vous à m'entendre. Je suis un messager du malheur. Arrêtez les fêtes. Qu'est-ce que tu dis? Viens là. Vous avez cru trop vite à la victoire. Tais-toi. Une nouvelle bataille a eu lieu. Non. Votre armée devant Argos est en déroute. Maître, votre fils Mégaré n'est plus.